Tá tún seala taú lob sin. Ní rá aine eile a géirí é dhéana. Ní an frickin níana é leine. Ceap meid meach sin níos ééis gur bhíhall gcóirda a bhfuil aithna ag orthaí a bheith thart. Cuirt leis bhfuil mu fánacht? Go dú éit? Ceirt? Cóibrílam. Tá sé pósta le cara Jennifer. Nílas am a bhaca sé mé. Ba orm leat leis ar lad an agla. Ah, Piers fan. Cuinnig go tíon siúm, ní bheith mé bhad. That's done, you good. Danny.